Ja, okei. Ja miksi? Kurautui, siis miksi? Nad ei ole valged, nad on tumedad, neil on päikest. Noh, siis saad kohe, seal on väike läheb, vesi läheb soojaks, siis Ameerikas tuleb. Vahepeal hakkis telefon. Vahepeal hakkis, oot, räägi kõne! Jaa, ma olen siin, ma olen keset nõrud olen. Okei, nii. Aga kuule, et meil on siin mingi põhjatuul või mingi kirdetuul. Oot, Afen, kuule nüüd, pane nüüd hästi tähele. Nii, tuuled ei tähenda, kuuled jah, jäta nüüd meelde. Mitte sitagi! Lihtsalt Rein Truvet välistas talle merelt. Kuule, huvitav, kas see, et kogu aeg kotkas ütles, et kurat, tuuled on nii pasad, et oleks tuuled paremad, küll oleks palju Ameerikat. Ja siis ma küsisin, et kuule, aga mis värk sellega on? Oota, hea, ei. Tead, mis on tuuled, muidu vaata. Kuuled, jah? Nad ei määra, jätad meelde praegu, jah? Mitte sitagi! Lihtsalt täiesti jõust! Ilmselt ei olnud poes vist. Aga samas, kes teab? Ütleme nii, et lood iseenesest. Ai raisk. Vaata, kes tokad ka tilisevad. Aga nüüd, vaadake, jälge kooli ja mängu. Mees läheb. Alasti Afen, koolitud Afen, vireeritud Afen. Võite tulla lähemale veel siin. Näete, mis moodi Afen hakkab kohe peatselt ründama Ahvenamaa laiesid veevetel. Lähme edasi. Ma olles solidaarne, peab ise võtma ennast peppu peale. Haia, Ahven! Nii niimoodi aadne saadi, Ahven! Haia, Ahven! Nii ette, Ahven! Ahven ette! Haia! Tava ei kasiga sisse. Tõnis läheb järgi. Midagi pole teha, peab minema. Katsu seda kaljut ka! Ei, tegelikult ma olen väga mehine mees. Väga lahe. See läheb ka või? Ja mul on see teema, et mul on tonka tõmmatud maha. Päriselt või? Täitsa putt siis. Taga jah. Või on tõmmanud need kuradi... Ja nad sitsid läbi vist. Ei usu. Ma kaadrustan, et see soodade kari sõitis üle mu tonka. No jah, aga sa jätsid selle. Aga ma pole kindel, ma tunnen ikkagi, keegi on otsas siin. Või siis mitte. Palun, ole otsas! Oota, mine sinne purde peale äkki või? Oh, toivo! Aga sa pole tähed, et seal on palju neid ritmu. Sõike kui neid tonka. Ma tulen kaafatele. Loomulikult. Putsi küll. Läks kõik puruksi perse. Ta oli otsas või? Ma ei tea. Loomulikult ei otsas. Hüppa Toimu! Hüppa Afel järgi kappa. Tule ära. Kõik kellukes läksid ka. Läksid. Kus kinn jäid? Elu ka, eks? Oi, ma sa tissid, eks kõrta siin? Kus minu kätte rett sai? Ei, see on päris naljak. See oli ka otsa. Ei, no maas oli see kuradi ritma. Ritma oli maas, no. Tonka ritma. Selle kaika pealt. Teevad, et hullud sõitsid siin. No ma ei usu, kuidas nad siit läbi said sõita? Ma ei tea. Pärast pole uue. Ei, no väga lahe.